Baikhura PWD tang bedekni phaisingtwi sak nangya wngma bai lahar patimung patiwi kisani bagwi langma chonani katikha malkhung chaloknai. Koktwmao saimankha Santir Bazar bwkhaste bai khopjak Baikhura Primary Health Center gana amchai Baikhura Lokhichhora thanglaiso khlaima lamao jaijor tongo kaisa. A jaijor kwdwkma jora romwino hamyao kwlaijak. Thanglaiso khlaina bagwi jwngjal nugwi tonglaimani malkhung chaloknairok salbrumno. Kami amchini lukurok Baikhura PWD tang bedekno wairi waino jaijor swnamwi rwnani bagwi saho laikha, phiyaba samungni samung mungsa phano wngliya. Tini kok tisalo a jaijor twi TR05J1532 number ni khungsa truck malkhung thangwi tongma jorao lahar patimung patikha. Koktwmao teibo saimankha truck jaijor twi lai tongma jorao jaijor bo haino bai kwlaikha hwnwi. Kisani bagwi kotor deramungni yakakha malkhung chaloknai. Ulo kami amchini lukurok nugwi logi logino malkhung chaloknaino a malkhungni khosa laikha. Kamini lukurok sai khwnarkha Baikhura PWD tang bedekno o jaijor swnamwi rwnani bagwi wairi waino saho laikha, haiphano swnamwi rwjakliya. Babaisa phaisingtwi joto PWD tang bedego jaijor hamya wngmani kok sogwibo sai manwibo mungsa phano yapri romjakya hwnwi sai khwnarwkha borok. Borok teibo sakha, salbrumno o jaijor twi thanglaiso khlainai kwbangma lukurok jwngjal nuknani nango tei kwbangma lukurok o jaijor twino thanglaiso khlai tonglaio. Buphuru tamo kotor deramung wngwi thang kebo sirwk glak. Haini bagwi jeswk mansak dati dodro o jaijorno swnamwi rwnani bagwi salaikha borok. ঘটনা হচ্ছে এটা আজকে সকালবেলা, সকাল প্রায় 8টা, 8:30 নাগাদ, এটা আমাদের বাইখুরা থেকে লক্ষ্মীছড়া যাওয়ার পথে একটা বেলি ব্রিজ, এবং সাথে আমাদের বাইখুরা পিএইচসি হসপিটালটা। তো এটা দীর্ঘদিনই ব্রিজটা খারাপ ছিল। আমাদের এলাকাবাসী সবসময় আমরা পিডব্লিউডি অফিসকে আমরা স্মরণ করে দিয়েছিলাম, কিন্তু ওনাদের দায়িত্ব জ্ঞানহীনতার কারণে আজকে এত বড় একটা অঘটন ঘটে গেল। একটা গাড়ি, পাথর বোঝাই গাড়ি, এটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়ে গেল। আর এখানে ডিপার্টমেন্টেরই কোনো লেখা নেই। সতর্ক বার্তা যদি লেখা থাকতো, অ্যাকচুয়ালি ড্রাইভার তো ছিল বাইরের, যদি সতর্কতা কিছুটা অবলম্বন করতো অথবা লেখা থাকতো, তাহলে হ্যাঁ, নিঃসন্দেহেই দেখতো। ডিপার্টমেন্টে কিছু লেখা নাই। এটা তো বাইখুরা পূর্ত দপ্তরে না? বাইখুরা পূর্ত দপ্তর আন্ডারে। এই রাস্তা দিয়ে কোন জায়গায় যাতায়াত করে? এই জায়গাটা দিয়ে তো অ্যাকচুয়ালি আমাদের এখানে প্রায় 40-50 হাজারের উপর লোকেরা মানে আনাগোনা আছে। এখান দিয়ে লক্ষ্মীছড়া যাওয়া যায়, তরুমা যাওয়া যায়, রায়বাড়ি, চুলাইবাড়ি, মেইন রোড এটাই একটাই রাস্তা এটা। বিকল্প রাস্তা তো নেই না? বিকল্প আছে একটা, ঘুরে আপনার ওই পূর্ব চড়কপাই দিয়ে যাওয়া যায়। এখন কি যাতায়াতের সমস্যা হচ্ছে? যাতায়াতের তো এখন বাইপাস আছে, বাইপাস দিয়ে মানুষ চলাফেরা করতে আছে। এমনি কি কোনো ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে? না, ক্ষয়ক্ষতি তো এমন কিছু না, শুধু গাড়ির ক্ষতি, এমনি ড্রাইভার টাইভার এদের তেমন কিছু একটা হয়নি।